Om Swastiastu. Rahajeng sore atur uningayang titiang majeng ring semeton krama sinareng sami. Inggihan upakara sane kamargiang ring kala sane mangkin Anggara pinanggal 2 Juni 2025, punika wantah ngaturang bakti pakeling lan bakti guru piduka ring Pura Puseh. Kalantur ring Pura Padukuhan lan Pura Ibu Desa. Nah, usan punika, iraga sareng sami puniki ngaturang sembah subakti sareng-sareng utawi sembahyang bersama. Mugi napi sane kaakti iraga sareng sami prasida raris ngamolihang karahayuan lan karahajengan. Inggih wantah kadi asapunika titiang mapakeling majeng ring iraga sareng sami dumugi sida ngamargi antar.